Hehehe, teman-teman, kita menemukan tumpukan mainan sangat berlumpur. Hehehe, lihat, semua mainan di sini berlumpur, teman-teman. Nah, teman-teman, sekarang kita kumpulkan. Setelah kita kumpulkan, kita bersihkan biar tahu mainan-mainan apa, teman-teman. Oke, teman, kita ambil keranjangnya dulu. Nah, ayo teman-teman, kita kumpulkan satu persatu, teman-teman ya. Wadidaw, hehe, widih, berlumpur sekali, teman-teman. Widih, seperti ada pesawat, teman-teman. Wadidaw, widih, ada tembak-tembakan. Hehehe. Nah, teman-teman, bagi kalian yang belum subscribe, di-subscribe biar tidak ketinggalan video terbaru. Wah. Hehe. Widih, lihat teman, seperti ada bus telolet atau bus tingkat, teman-teman. Wah. Nah, ada lagi, seperti ada truk molen, teman-teman. Nah, teman-teman, ini yang terakhir ya. Nah, lihat teman-teman, semua mainan yang ada di sini telah kita kumpulkan semua. Nah, sekarang teman-teman, kita cari air bersih untuk membersihkan mainan ini. Let's go. Wow, lihat teman-teman, kita sudah menemukan air yang sangat bersih. Oke teman, sekarang kita bersihkan. Wah, masih sangat berlumpur teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, langsung bersih. Ada truk molen, teman-teman. Ini mantap. Oke, teman, lanjut lagi. Hehe. Wah, masih sangat berlumpur dan kotor, teman-teman. Oke, teman, kita bersihkan. Wadidaw, kalau yang ini ambulan, teman-teman. Mobil antar jemput orang sakit. Wah, lihat teman, ada lagi. Widih, besar sekali teman ya. Oke teman, kita bersihkan. Wah, lihat, hampir bersih. Wadidaw, sudah bersih. Kalau yang ini bus tingkat teman-teman. Widih, besar sekali ya. Oke teman, lanjut lagi. Hehehe. Wah, masih sangat berlumpur. Nah teman-teman, bagi kalian yang belum subscribe, di-subscribe ya tidak ketinggalan video terbaru. Wadidaw, lihat, yang ini mobil balap teman-teman. Wah, mantap ya. Oke teman, lanjut lagi. Wah, ada yang lebih besar teman-teman. Widih, kotor sekali teman-teman. Oke teman, lanjut. Wadidaw, lihat, langsung bersih. Ada tank baja teman-teman. Wah, besar sekali ya. Oke teman, sudah bersih beberapa ya teman-teman. Oke teman, lanjut lagi. Widih. Wah, sudah bersih. Kalau yang ini truk trailer teman-teman. Wah, mantap. Nah, lihat teman. Widih, ini palu siapa ya? Widih, kapak siapa ini maksudnya teman? Oke teman, ayo kita bersihkan. Wah, langsung bersih teman, lihat. Kalau yang ini kapak thor teman-teman. Wah, mantul. Hehe. Oke teman, lanjut lagi. Wah. Nah teman-teman, lihat, langsung bersih. Ada bus telolet. Widih, keren sekali teman. Lihat, widih, ada tembak-tembakan sepertinya teman. Wah, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat teman,
langsung bersih. Kalau yang ini tembak-tembakan mainan airsoft gun teman-teman. Keren sekali ya. Oke teman-teman, lanjut lagi. Wah, sepertinya ada jet tempur nih. Ayo kita bersihkan. Wah, langsung bersih. Benar sekali. Kalau yang ini jet tempur teman-teman. Wah, mantap. Nah, lanjut lagi teman. Widih, ini apa ini? Ayo kita bersihkan. Wah, lihat teman, langsung bersih. Wah, ternyata yang ini gitar teman-teman. Sebuah alat musik teman-teman ya. Oke, keren sekali. Nah, yang berikutnya lagi teman. Widih, ini mainan apa? Ayo kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman. Kalau yang ini forklift. Mantap sekali. Oke teman, kalau yang ini apa ya? Wih, masih sangat berlumpur dan kotor teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, langsung bersih. Ada traktor sawah teman-teman. Widih, mantap. Nah, yang ini teman-teman. Widih, lihat masih sangat berlumpur dan kotor teman-teman. Oke teman, kita bersihkan. Wah, lihat teman, langsung bersih. Kalau yang ini si Rogi. Wow, kawannya si Tayo. Wah, ini yang terakhir teman, lihat. Widih, masih sangat berlumpur dia ini teman. Widih, teman-teman, ayo kita lihat. Wah, lihat teman. Wadidaw, lihat teman, sudah bersih. Kalau yang ini traktor kebun teman-teman. Widih, lihat teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Nah, bagi kalian yang belum subscribe, di-subscribe ya, biar tidak ketinggalan video terbaru. Oke deh teman, sampai ketemu besok lagi. Bye-bye.